Nawr, darllediad gwleidyddol gan y Democratiaid Rhyddfrydol. Mae Cymru'n wlad falch gyda hanes balch. Rydym wedi arwain y byd mewn diwydiant, wedi helpu ffurfio'r gwasanaeth iechyd a llwyddo yn y bydoedd diwylliant a chwaraeon. I ormod o bobl ledled Cymru, mae pethau ar hyn o bryd jyst ddim yn gweithio. Y mae Caerdydd mae Llywodraeth Llafur Cymru wedi methu mynd i'r afael ar argyfwng yn ei gwasanaeth iechyd. Ni all bobl weld ei meddyg teulu neu dentydd, ac mae ambulances yn ciwio y tu allan i'r ysbytai. Yn San Steffan, mae sylw'r ceidwadwyr wedi dynnu gan ffreio a sgandalau, gan adael teuluoedd a busnesau heb cymorth digonol i ddelio'r argyfwng costau byw. Wrth i ni wynebu'r gaeaf, gallai diffyg gweithredu arwain neu canlyniadau dinistrol ledled Cymru. Ond does dim rhaid i pethau fod fel hyn. Gallwn ni adeiladu Cymru, dyn ni'n gyd balch ohonynt. Mae Democratiaid Rhyddfrydol Cymru'n gweithio mewn ffordd gwahanol. Yn wahanol i'r ddwy blaid fawr, rydym ni'n gwrando ar eich pryderon chi, gan canolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig ac yn dwyn y rhai sydd mewn grym i gyfrif. Yn San Steffan, rydym ni wedi rhoi'r ceidwadwr ar rybydd gan ennill 3 setholiad seneddol yn olynol. Yma yng Nghymru, rydym ni'n defnyddio ein dylanwad mewn cyngorau lleol i fyny gwell, ysgolion gwell, trafnidiaeth cyhoeddus gwell, llefydd gwell i fyw a gwleidyddiaeth lleol fwy atebol. Fel person ifanc, ro'n i'n aml yn teimlo nad oedd gwleidyddiaeth yn rhywbeth y gallwn fod yn rhan ohono neu gwneud gwahaniaeth. Pan wnes i ymuno ar Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, fe wnaeth o'n nhw rhoi llais i mi a chyfleoedd i sefyll dros yr hyn rwy'n credu ynddo. Bellach, rwy'n gynghorydd sir Mhywys gan ddod yn un o'r ieuengaf yng Nghymru yn 20 oed. Rwy'n mynnu gwell i bobl ifanc ar draws y sir. Mae bod yn cynghorydd Democratiaid Rhyddfrydol Cymru wedi rhoi llais i fi i frwydro dros fy nghymuned. A fel ymladd dros yr orsaf ambulans newydd yn Abereiron, roedd yn foment falch iawn pan daeth yn weithredol. I helpu sefydlu rhywbeth chi'n gwybod sy'n mynd i cael effaith wirioneddol ar bywydau pawb yn rhywbeth boddhad iawn. Des yn actifiaeth dros Democratiaid Rhyddfrydol Cymru i helpu ymgyrchu dros gymunedau sydd ar yr miliwn ac wedi i'w anhofio. Rwan, dwi'n defnyddio fy llais i fyny bysoddiad a gwasanaethau cyhoeddus a geiffer o Cymru sy'n gael i'w gadael ar ôl gan partneriaid Llafur a Plaid Cymru yn yr Caerdydd. Nid y status quo yw cyfanswm ei gobeithio ar Gymru. Mae'n rhaid i ni mynnu gwell i'n gwlad a'n cymunedau. Mae angen llais rhyddfrydol cryf i'n gwlad. Gwneud yn siŵr bod ni'n sefyll i fyny ar y galwadau hyn ac yn gwneud yn siŵr bod ni'n sefyll am y bobl sy'n mwy gwan. Drwy ymuno ar Democratiaid Rhyddfrydol, falle fel cefnogwr neu gwirfoddelwr, bydd eich llais yn cael ei glywed gan y rhai sy'n mewn grym. Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, mynnu gwell dros Cymru, ymunwch heddiw.